Tere päevast minu poolt. Töötan siis psühhiaatri kliinikus, psühhiaatri osakonnas, psühhiaatrina ja räägin hea meelega rahustisõltuvusest teile, kuna see on selline teema, millega ma oma töös väga sagedasti kokku puutun. Üldiselt tegin oma ettekande sellise praktilise kliinitsisti vaatenurgast lähtuvalt, et natukene vaatasin ka rahustite tarvitamise ja anksiolüütikumide ajalugu, nagu hommikul oli siin ka Aleksei Turovski mainis pingest ja voolust, et siis tõesti tundub, et elu on tegelikult pingeline olnud juba aegade alguses saadik. Ja inimesed on otsinud siis erinevaid viise ja vahendeid, kuidas pinget leevendada, kaasa arvatud siis psühhoaktiivseid aineid tarvitades. Kui siin etanooli ja oopiumi ajalugu, tarvitamise kasutamise ajalugu ulatub juba sadade ja tuhandete aastate tagusesse aega, siis võrreldes sellega bensodiasepiinid, mis on siis rahustid, millest ma siis täna tegelikult rääkima hakkan, et nende ajalugu on üsna lühike. Kuna oopiumil ja barbituraatidel olid väga eluohtlikud kõrvaltoimed üle annustamise näol, hingamise, pärssumise näol ja tugev sõltuvus tekitav toime, siis inimesed otsisid aineid, mis vähendaks ärevust, aga samas ei oleks nii ohtlikud. Ja kui bensodiasepiinid avastati 60. aastate algusel, 57. tegelikult kloordiasepoksiid esmakordselt, siis võeti need vastu suure hurraaga, kuna tõepoolest ei olnud eluohtlike kõrvaltoimeid. Ja 70. toimus siis bensodiasepiinide võidukäik, kus massiliselt laialdased lääne ühiskonnas hakati neid tarvitama, ja siin kõrval olev reklaamplakat on küll barbituraadi reklaam, aga põhimõtteliselt ka bensodiasepiine reklaamiti samal moel ja sihtgrupiks olid koduperenaised. Ravimfirmade reklaami turundustrateegiad olidki suunatud siis keskklassi koduperenaisele, kes oli ülekoormatud kodutöödega, lapsekasvatamisega ja tööga. Selline rahustid olid muutunud siis elustiili ravimiteks põhimõtteliselt. Ja alles 80-ndatel tegelikult selgus siis bensodiasepiinide sõltuvuse risk, kui inimesed ise, kes neid tarvitasid, hakkasid rääkima, et nad ei saa vabaneda nendest ravimitest, ei saa annusid vähendada ja kui vähendavad, siis tekivad ebameeldivad kõrvaltoimed. Ja siis hakati nende tarvitamist reguleerima ja kõrvaltoimetest ka rohkem rääkima. Üldiselt siis selline loetelu bensodiasepiinidest. Tegelikult kõik bensodiasepiinid omavahel erinevad keemilise struktuuri ja farmakogeneetiliste omaduste poolest. Kliiniline efekt ja toimemehanism on sarnane. Oluline bensodiasepiinide puhul on teada nende poolväärtusaega. Siin tabelis on ka alguses on pikema poolväärtusaega bensodiasepiinid ja tabeli lõpus on siis ülilühikese poolväärtusaega bensodiasepiinid. Ja keskel on siis keskmise poolväärtusaega bensodiasepiinid. Miks see oluline teada on? Oluline on see teada seetõttu, pika toimajaga bensodiasepiinid kipuvad kuhjuma. Eriti näiteks eakamatel inimestel, kui nüüd mõelda, et poolväärtusaeg on 100 tundi, siis ta veres tegelikult on ikka päris mitu päeva. Ja kui annus on igapäevane annustamine on, siis ravim hakkab kuhjuma ja sellest tulevad kõrvaltoimed, millest ma siis räägin natuke hiljem. Lisaks on oluline teada ka seda, et diasepaamil on aktiivsed metaboliidid, milleks on siis oksasepaam ja temasepaam. Samuti on bensodiasepiinide toksilisus erinev, võrreldes näiteks alprosolaam on üks toksilisemaid tegelikult. Ja on ka oluline teada annustamist, näiteks 5 milligrammi diasepaami, kui palju see võrdub siis tegelikult mitu milligrammi klonasepaami või alprosolaami. Klonasepaam, alprosolaam ja lorasepaam on tegelikult ühed tugevama toimega bensodiasepiinid, neist tekib kergemini sõltuvus, neist on keerulisem võõrutada. Kui nüüd võõrutamiseks läheb, siis ma hiljem räägin, siis soovitatakse konverteerida tegelikult diasepaamile need teised bensodiasepiinid ja siis on oluline teada, kui palju siis võrdub tegelikult, mis ekvivalentsus on. Kliiniline efekt on neil sarnane, nagu ma juba ütlesin, ja nad toimivad siis GABA retseptorile,
et nad ei toimi retseptorile otseselt, nad on tegelikult GABA retseptori modulaatorid, mis tähendab siis seda, et nad tugevdavad GABA toimet, pidurdades siis niimoodi närvirakkude aktiivsust. Et kui GABAt ei oleks, siis tegelikult bensodesepiinidel ka toimet ei oleks. Ja see on see oluline vahe nüüd võrreldes barbituraatidega ja ka etanooliga, et suurtes annustes barbituraadid ja etanoolid omavad otsest toimet retseptorile, üle mille siis tekib tegelikult hingamispärssumine, kui hingamiskeskuse neuronid inhibeeruvad. Bensodesepiinide toimed. Siis trankviliseerim loomulikult, mis tähendab siis negatiivsed emotsioone vähendav ja rahustav. Sedatiivne toime, hüpnootiline ehk und soodustav toime, müorelakseeriv ehk lihaseid lõõgastav toime, antikonvulsiivne toime ja amnestiline toime mälule, siis mälu halveneb. Ja sellega seoses on ka kasutusalad. Bensodesepiine kasutatakse siis ärevushäirete puhul paanika hoogupeerimiseks. Et üldiselt ärevushäirete esmaravi valik on antidepressandid plus psühhoterapeutilised sekkumised, aga lühiajaliselt kasutatakse ka bensodesepiine või siis ka ütleme sellisel vajaduse korras, et mitte regulaarselt ei peaks nad raviskeemis olema. Unehäirete puhul siis võiks eelistada neid niinimetatud Z-ravimeid, mis selles eelmises tabelis olid sopikloon ja solpideem, mis on bensodiasepiini sarnased ravimid. Neil on pisut soodsam kõrvaltoimete spekter ja pisut väiksem sõltuvuse risk. Unehäirete ja bensodiasepiinide puhul tuleb silmas pidada seda, et kui näiteks on raske hingamispuudulikkus või obstruktiivne uneapnoe näiteks, siis bensodesepiinid võivad neid sümptomeid tegelikult süvendada. Ägedad stressreaktsioonid, mingi kaotus, lein, midagi sellist on juhtunud inimesega, ta on ärev, ta on segadusest, ta vajab abi, et siis bensodesepiine kasutada ikkagi lühiajaliselt, kuna bensodesepiinid võivad halvendada siis normaalseid psühholoogilisi protsesse, mis on vajalik, või pidurdada neid protsesse, mis on inimesel vajalikud selleks, et toime tulla ja kohaneda trauma või leinaga. Et kui nüüd leinaperioodis inimesele pidevalt bensodesepiine anda suuremas annuses, mis teda seda teerib näiteks, et siis see leinaperiood pikeneb. Agressiivsus, rahutushood, jah, võõrutusseisund alkoholist ja absoluutselt valik ravi on bensodesepiinid ehk diazepam eelkõige. Ja deliirumi puhul, alkoholse deliirumi puhul siis ka valik ravim bensodesepiinid diazepam. Täiesti omal kohal on antidepressantravi sissejuhatamine bensodesepiinidega, et bensodesepiinidel rahustitel endal ei ole depressiooni leevendavad toimet monoteraapiana, pigem vastupidi. Aga antidepressantravi sissejuhatamise ajal, kui veel antidepressantil ei ole toimet tekkinud, siis on see täiesti omal kohal. Ja siis epileptilise hoo ennetamine, kupeerimine ja anestesioloogias anesteesia sissejuhatamine on siis need kasutusalad põhilised. Et statistika kohta võtsin aluseks Eesti arstis 2015 avaldatud uuring uinutite rahustite tarvitamise kohta Eestis, mis ka kattus sellega, mis ma lugesin Ameerika Ühendriikide kohta, et naised rohkem kui mehed, tarvitamine tõuseb vanusega, et seal oli üle pooltest retseptidest on kirjutatud üle 55-aastastele patsientidele, kellest enamus on siis naised. Enamus rahust ja uinuti retsepte kirjutatakse perearstide poolt, kusagil veerand siis psühhiaatrite poolt ja väiksem mõned üksikud protsendid siis teist eriala arstide poolt. Ja peamised põhjused esmatasandis nende ordineerimiseks on siis une- ja ärevushäired. Ja enim määratud ravim on sopikloon, diazepam, alprazolam. Et sopiklooni määramises on oluline tõus siis viimaste aastate jooksul olnud. Aga nüüd riskidest. Et mis on siis bensodesepiini tarvitamisega seotud riskid? No kõigepealt tekib tolerantsus. Tolerantsus tekib kiiremini sedatiivsele toimele,
natukene rohkem aega võtab anksiolüütilise ja und soodustava toime suhtes tolerantsuse teke, et kusagil pooltel tekib tolerantsus und soodustavale toimele umbes 4-8 nädala jooksul. Kognitsioonihäired, mäluhäired, mõtlemine aeglustub, taiplikus alaneb. Dementsuse risk, et näitan järgmisel slaidil ühte uuringut, et mitmeid uuringuid oli tehtud siis bensodesepiinide kasutamisega seoses, et kas seal on seost dementsusega, oli leitud, et on, oli ka uuringud, kus seda seost tegelikult ei leitud, aga see küsimärk jääb ja selle suhtes ettevaatlik tuleb olla. Psühhomotoorsed häired, see tähendab siis reaktsioonikiirus, tasakaaluhäired, et need tulevad kõne alla, kui me räägime sõiduki juhtimisest näiteks. Sõltuvus, võõrutus, millest ma räägin ka kohe peatselt. Paradoksaalsed reaktsioonid, see tähendab siis seda, et rahustava efekti asemel toimub hoopis, inimene muutub agressiivseks, rahutuks, käitumishäired tekivad, et see tuleb kõne alla siis peamiselt laste puhul ja vanurite puhul. Ja nagu ma enne ka juba ütlesin, depressiooni süvenemine, emotsionaalne tuimenemine, et oli ka mainitud suitsiidiriski tõus, näiteks, et kui on depressioon ärevuse komponentiga ja bensodesepiinidega ärevuse komponent näiteks maha võtta, siis võib hoopis see depressioon esile tulla ja suitsiidirisk suureneda. Ja tuleb arvestada siis koostoimeid teiste kesknärvisüsteemi toimivate ravimitega. Et üksi bensodesepiinid, noh, neid on praktiliselt võimatu näiteks on suitsiidi teha üksi bensodesepiinidega, aga kui nad on nüüd koos teiste ravimitega, näiteks opioidid, väga ohtlik kombinatsioon või ka alkohol, et siis läheb asi eluohtlikuks. Ja bensodesepiini ja dementsuse üks uuring, selline prospektiivne uuring, kus oli üle 8000 inimese, leidis 8 aasta jooksul jälgitud, et leidis siis, et 10%-line riski tõus on bensodesepiini tarvitajatel ja oli ka ühes teises uuringus, et seos on just pikatoimeliste bensodesepiinide tarvitamise ja dementsuse riski suurenemise vahel. Eraldi tahan rõhutada, et eakad on riskigrupp, kuna nende ainevahetus on aeglasem, ravimid kumuleeruvad, eakadel tekivad bensodesepiinide tarvitamisega seoses rohkem kõrvaltoimeid, neil tekib rohkem sedatsiooni, psühhomotoorseid häireid, mis tähendab seda, et tekivad kukkumised, traumad, kognitsioonihäireid rohkem, et võib-olla me nimetame pseudodementsuse kliiniline pilt, et kui ravi lõpetada, siis kognitsioon tegelikult paraneb, et see on üldiselt taaspöörduv, kui ei ole all siis või algavad dementsust siis kaasuvana või all. Depressiooni rohkem ja kui ravi katkestada või lõpetada, siis eakatel on raskemakujulised võõrutusnähud kuni siis segasusseisundini, mis võib meenutada alkoholset deliirumit. Et eakatel kindlasti määrata ettevaatlikult bensodesepiine, madalannus, lühiajaline ravi ja lühema poolväärtusajaga ravimid. Sõltuvus. Et sõltuvuse risk suureneb iseenesest juba igapäevasel kasutamisel mõne nädala jooksul. Ja risk tõuseb siis annuse suurenedase ravi pikenedes. Et enamus inimestel sõltuvust ei teki, aga pikaajalistest tarvitajatest 20-30% siiski tekib. Et sõltuvuse sündroomi tunnused sõltuvushäire kriteeriumid rahusti sõltuvuse puhul ei erine kuidagi teistest sõltuvushäiretest. Et samamoodi on tung, vajadus, ainet tarvitada, kontrolli vähenemine tarvitamise üle ja vaatamata kahjustavatele tagajärgedele jätkub aine tarvitamine. Ja võõrutussümptomid ja tolerantsus, et siis rahusti sõltuvus siis manifesteerubki siis võõrutussümptomaatikana, sündroomina, kui annust vähendada järsult või katkestada siis järsult. Võõrutussümptomid on siis nii füüsilised kui psüühilised. Et füüsilised sümptomid on sellised mitte spetsiifilised, higistamine, valud, treemor, erinevad seedetrakti kaebused, iiveldus, toidutalumatus, suukuivus, kõhuvalud, kardiovaskulaarsed võõrutusnähud, vererõhutõus, tahükardia.
lihaskrambid või siis rasketel juhtudel epileptilised hood. Psühilised võõrutussümptomid, kui te nüüd vaatate, siis need enamus meenutavad siis ärevushäired. Et ärevus, paanikahood, selline närvilisus, unehäired, keskendumisraskused, meeleolu muutused. Et neid on tihti ka raske eristada, siis ütleme nüüd, kui on bensodasepiin inimesele peale pandud ärevushäire tõttu, ja siis ravi lõpetada, et kas tegemist on võõrutussümptomaatikaga või on see siis nüüd ärevushäire taastekkega või ärevushäire väljendusega. Aga tajuhäired ja selline sensoorne ülitundlikkus, hüperakuusia, maitsemeele, maitsetundlikkuse muutused, et need on rohkem spetsiifilised bensodasepiinide võõrutusele. Ja võivad siis tekkida ka meelepetted ja segasusseisund. Et siis need epileptilised hood ja segasusseisund ongi siis see, mida kui on kõrgetes annustes pikaajaliselt tarvitatud, et see on siis see, mida karta ja mille pärast on vaja annust vähendada astmeliselt järgjärgult. Et eristatakse veel terapeutilise ehk väikese annuse bensodesepiini sõltlasi ja kõrge annuse bensodesepiini sõltlasi ja või siis ka illegaalsete ainete kasutajaid. Et need terapeutilise annuse sõltlased on, nemad ei kuritarvita rahusteid ega uinuteid, neil on siis näiteks ärevushäire või unehäirete tõttu määratud rahustid, aga nad ei saa neist ka loobuda. Ja noh, nende puhul igal juhul, kui bensodesepiinidest loobuda, siis on võimalik seda edukalt ambulatoorselt teha. See tehakse siis astmelise annuse alandamisega ja oluline on siin kohal ka psühhoterapeutilist sekkumist rakendada, kui võimalik. Ja need kõrge annuse bensodesepiini sõltlased, neil on tihti kaasuvaid psühikahäireid, kaasuvaid teisi sõltuvushäireid, Et nende puhul, kui on näiteks rasked kaasvad haigused, ei ole õnnestunud ambulatoorselt alandada rahusti annuseid korduvalt või selle tarvitamine on kontrollialt väljunud, siis tuleks kõne alla statsionaarne võõrutusravi, kõigi ma ei tea kus. Ja mõningatel juhtudel võiks eesmärgiks ka tegelikult olla annuse alandamine terapeutilise annuse, nii et ei pea olema alati nulltolerants. Et eriti kui on kaasuvad psühikahäired näiteks, et need inimesed tihti tarvitavad bensodasepiine aastaid, aga see on lihtsalt kontrollitud ja need annused on terapeutilised. Nüüd võõrutusravi. Võõrutusnähud võivad siis tekkida ühe-kahe nädala jooksul või esimestel päevadel, oleneb sellest, kas siis kasutatud on pikatoimelisi või lühema toimega bensodasepiine. Ja võõrutusnähud püsivad 2-8 nädalat või kauem, on öeldud siis allikatest, et see protsess siis enesest võib olla pikaajaline ja päris vaevaline. Ja võõrutamine toimub astmeliselt isegi peale mõne nädalast ravi tegelikult. Pikaajalise suurannuse sõltuvuse korral siis järsku, lõpetamine, ravi järsk lõpetamine, see võib põhjustada siis epileptilise hooge segasusseisundeid. Et vajalik on kindel raviplaan, patsiendiga kokku leppida, mida me teeme, milleks me teeme, motiveeritud patsient oleks väga hea või siis peaks seda motiveerima. Ja nagu ma juba ütlesin, et võib olla eesmärgiks ka annuse alandamine. Kõige lihtsam on võõrutada diasepaamist, et niimoodi mitmed allikad kirjanduses väidavad, et see on soovituslik, see ei ole kindlasti nii-öelda must, aga see on soovituslik. Kui kellelgi on teisi kogemusi, siis absoluutselt. Aga põhjus on selles, et bensodesepiini poolväärtusaeg on pikk, et võrreldes lühema toimeliste bensodesepiinidega ei teki neid ravimi sisalduse fluktuatsioone veres. Et inimene talub annusastmelist alandamist paremini, kuna see ravimi alanemine, veresisalduse alanemine on sujuvam. Ja samamoodi on ka võimalik väikese annuse kaupa vähendada. Et algannuseks, kui nüüd konkreetselt rääkida, ei peaks võtma üle 30 milligrammi desepaami ööpäevas, isegi siis, kui patsient väidab, et ta tegelikult tarvitab näiteks umbes 100 milligrammi. Ja see on nüüd see koht, kus on väga oluline see ekvivalentsustabel, et kui ta on võtnud midagi muud, kui ta on võtnud, näiteks on tarvitanud
4 milligrammi rivotriili või siis tuleb arvestada, palju see siis diazepaami, palju see tähendab ekvivalentselt diazepaami annust, et kui konverteerimisel üle minna. Ja viimasest annusest loobumine on tihti raskeim. Aha, et veel sellised juhised ka, et kui on nüüd see doos, mida inimene tarvitab üle 20 milligrammi ööpäevas, et siis nad taluvad suuremat annusalandamist korraga paremini, et näiteks 2 milligrammi ühe-kahe nädala jooksul, ambulatoorselt on see muidugi. Ja kui on nüüd alla 20 milligrammi ööpäevas, siis annust alandada siis 1 milligramm ühe-kahe nädala jooksul. Et statsionaaris me teeme seda ikkagi kiiremini. Ja viimasest annusest loobumine on tihti raskeim, et seda viimast 5 milligrammist diazepaami näiteks võib siis täiesti 0,5 milligrammi kaupa, kui on võimalik seda pletsis pisikeseks, nii pisikeseks kui võimalik teha, et siis pisikest annuste kaupa alandada, sest on psühholoogiliselt inimesel kõige raskem loobuda siis tegelikult üldse, et nüüd enam ei võtagi rahustit. Et viimase lisaraviks, viimase punktina tõin ära ka, et noh, beta-blokaatoreid kasutame antidepressante, kui on kaasas depressioon kaasuvana, ärevushäired. Sedatiivse tüüpilise antipsihootiku me kasutame, osakonnas kõige rohkem kvetiapiini kasutame tegelikult ja karbamasepiini siis on ka ära toodud. Tahan kindlasti ära märkida seda, et on uuringuid tehtud, mitmeid uuringuid leidsin, kus psühhoterapeutilised sekkumised koos bensodesepiini annuse astmelise alandamisega on siiski efektiivsem kui ainult bensodesepiini annust astmeliselt alandada. Ja bensodesepiinravi lõppedes siis 10-15% patsientidest neil tekib pikaajalistest tarvitajatest, neil tekib siis tegelikult võõrutusjärgne sündroom, mis võib olla väga elukvaliteeti halvendav. See on püsiv, lainetav ärevus, unehäired, depressioon, erinevad somaatilised kaebused, kognitsioonihäired, mis on visalt taanduma. Ja ainult 25% motiveeritust suudavad bensodesepiini tarvitamise siis esimesel katsel lõpetada. Kokkuvõtteks, mida siit kaasa võtta? Et peamised ohud, et miks siis mitte pikaajaliselt bensodesepiine määrata? On sõltuvuse kujunemise risk, kognitsioonihäired, depressiooni süvenemine, dementsuse risk ja riskigrupiks on eakad. Kuna eakad on grupp, kellele kõige rohkem neid määratakse, tavaliselt ravi alustatakse ja unustatakse lõpetada aegalt, siis see on grupp, kus tuleb eriti ettevaatlikult määrata uneravim, eelistada Z-ravimeid näiteks võrreldes pikatoimeliste bensodesepiinidega. Ja et lühiajaline ravi tähendab siis 2-4 nädalat järjestikust ravi või siis vajadusel tarvitamiseks bensodesepiinid, et mitte siis pikaajaliselt, igapäevaselt, regulaarselt. Sest et üle kuu tarvitamise puhul osadel inimestel suureneb sõltuvuse risk. Ja kui see tekib, siis on see probleem. Ja mõned lihtsalt sellised ka praktilised nõuanded, et väiksem toimivannus, et kõige väiksem pakendisuurus määrata inimestele ja ravi pikkus juba leppida ravi algul kokku. Ja ärevushäirete depressiooni puhul esmavalik raviks on ikkagi antidepressandid ja psühhoterapeutiline sekkumine. Kasutatud kirjandus ja aitäh!